Kardom, Karbi Longri Abirta along pen non arni kangsam apor abirta, non kadokave ta birta arjupon sinang, non birta kethanji abang Sami Ojang Terangpi. Non rat kacharibom BJP gov atum pen Karbi Anglong angkang keklem kedam lapen development aputhak asai keklempon an rat atum aphan kapachini mate rat anghoi kevanpiji aphan pura pini Chiti niphai 26 arni Diphu Arboretum Craft Center along CEM Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, Bokajan MLA Dr. Numal Momin atum arideng pen e-book kangpupon. Laso e-book kangpupon along ahut EMs, MACs, East BJP maiphu pen chenglok BJP along klembangphu bangphi atum anta chetongdun. আজি ভাৰতৰ ৰাজনীতিৰ ইতিহাসত এটা উল্লেখনীয় দিন বুলি আমি ধৰিবই লাগিব। আমি সকলোৱে জানে, ভাৰতবৰ্ষৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াৰ যি সপোন, এই সপোন আজি দিঠকত পৰিণত হৈছে। তেখেতে ডিজিটেল ইণ্ডিয়াৰ কথা চিন্তা কৰিছে। ইয়াৰ ফলস্বৰূপে আজি বহু আগলৈকে আমি আগবাঢ়ি আহিছো। আৰু মই ক'ব বিচাৰো, ভাৰতবৰ্ষত বহুতো ৰাজনৈতিক দল সংগঠন আছে, তথাপিও দলৰ কাৰ্যকৰ্তাসকলে বিপদৰ সময়ত, বিষম সময়ত, পৰিস্থিতিত দলৰ কাৰ্যকৰ্তাসকলে যে নিজৰ ঘৰত বহি নাথাকে, আকৌ অকল এইটোৱে নহয়, ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি যে অকল ৰাজনীতিক তথা নিৰ্বাচনী ৰাজনীতি কেন্দ্ৰিক নহয়, এই কথা আজি প্ৰমাণিত হৈছে। অলপ আগতে আমি সকলোৱে ই-বুক লঞ্চ কৰাৰ লগে লগে আমাৰ পিতৰ টিছো ডাঙৰীয়াই তেখেতে যি ফটো লগতে ভিডিঅ' ক্লিপবোৰ দেখুৱালে আমাক, সঁচাকৈ প্ৰশংসনীয়। It's appreciable. We must appreciate it. Appreciate কৰিবই লাগিব। Aphan kapachini aphan e-book laso kangpu, laso kangpu amei along nangchetongdun ilitum kachinghon nei, ni kachingkhe nei, 3 ST Parliamentary Constituency lapen chu kedamtang MP election ahut North East angbong aphai kelong nei a-vote kelong abangphu Horen Sing Bey kehai. Lapen ke nangchetongdun thu. কোৱা নাই, কংগ্ৰেছে কোৱা নাই, কোনো বিৰোধী দলে কোৱা নাই। সেই বিপদ সময় আপোনালোকক মোক ক'ব লাগিছিলে, সেই বাহিৰত থকা ল'ৰাবিলাকক আপোনালোকক সহায় কৰিব লাগিছিল। কিন্তু তেওঁলোকক নোকোৱাকৈ আমি টিম কাৰ্বি আংলঙত, কাৰ্বি আংলং বাসিন্দা, বাহিৰত থকা মানুহবিলাক আমি জাতি, বৰ্ণ, ধৰ্ম আমি চোৱা নাই, আমি দল চোৱা নাই। যোনে বাহিৰত আছে তেওঁলোকৰ অসুবিধা, আমি গাড়ী পঠাইছো, বাছ পঠাইছো, ট্ৰেইন পঠাইছো, ফ্লাইটৰ টিকেটৰ পৰ্যন্ত আমি দিছো। ডুবাইলৈকে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ বাসিন্দা আছে, ডুবাইলৈকে ফ্লাইট, ইণ্টাৰনেশ্যনেল ফ্লাইটত আমি টিকেট দি পঠাই দিছো। সেইবিলাকক কোনে কৰিছে? টিম কাৰ্বি আংলং ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি চৰকাৰে কৰা নাই নেকি? সমালোচনা, অপপ্ৰচাৰ, যিমান সমালোচনা, অপপ্ৰচাৰ কৰিব নহয়, ইমানে আমাক ভগৱানে আশীৰ্বাদ দিব। বাইবেলত লিখা আছে, বাইবেলত tokdo mati, kadia kan ilitum akeng jardomji, Karbi Anglong arat atum jongsi nelitum aphan nangpulote arju, itum arjuji. Sita la inut banghini a-leader kachekrong atum hai hehe kerem ta party BJP a-ticket pen longvek longvek atum, kerem pare prat pare prat atum bache nelitum aphan nangputa nelitum phere le ton nelitum. Aphi nane damjui pen Akaprek aparty dunjolo. Lahai atum aphan itum pherere. Lasi Team Karbi Anglong ke Karbi Anglong arat atum aphan kaphere. Lapen alangtum alongsi doji. Lapen kaiketa alangtum ahirjume, alangtum nangcherap ketudun ke kenangsot. সন্মানীয় ৰাইজসকল, আজি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি, টিম কাৰ্বি আংলঙে কাৰ্বি আংলঙত দুখীয়া দৰিদ্ৰ সীমা ৰেখা পৰিয়ালবিলাকক, অভাৱ অভিযোগবিলাকক পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত আমি চেষ্টা কৰিম। লগতে কাৰ্বি আংলঙত চুকে কোণে ডেভেলপমেণ্ট কৰিবৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা যিমান পাৰোঁ আমি সহায় কৰিম আৰু সেইটো কৰিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম। লগতে অট'নমাছ ষ্টেটত সেই সমস্যাটো সমাধান কৰিবৰ কাৰণে আমি টিম কাৰ্বি আংলঙে চেষ্টা কৰিম। তাৰ কাৰণে আপোনালোকক সহায় সুবিধা লাগিব, আপোনালোকৰ আশীৰ্বাদ লাগিব। শেষত মই আজি ই-বুক দিলীপ ৰংহাং নেতৃত্বত, তেখেতৰ কনভেনাৰ, তেখেতৰ যিটো আজি ই-বুক আৰু লগতে তেওঁলোকক সহায় কৰা পিতৰ টিছৰ পৰা আৰম্ভ কৰি আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি, আমাৰ ইষ্ট কাৰ্বি আংলং স্থানীয় সভাপতি ধনসিং তেৰণ পৰা আৰম্ভ কৰি বিউৰি লেকথে তেওঁলোকৰ টিমটো মোৰ ফালৰ পৰা আপোনালোকক ধন্যবাদ দিছোঁ। সেই ই-বুক জৰিয়তে কাৰ্বি আংলঙত চুকে কোণে আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি লগতে আমাৰ টিম কাৰ্বি আংলং একেলগে কাম কৰি যিটো উন্নয়নমূলক কাম কৰা, সেই গোটেই ৰাইজক আমি প্ৰচাৰ কৰিব লাগিব। আগন্তুক Kali pini ke la e-book he. Je itum la Team Karbi Anglong lapen Bharatiya Janata Party government kedo ahut kopi pisi sai angdeng kedeng ma. Laso aputhaksi itum rat aphan waidak klarsa pen kapachini aphansi e-book online. Non ke nangtum chini mobile anuttin ta do. Sob ta chot krai, lasi lahai mobile pen langlo pulote je Team Karbi Anglong pen BJP a government atum pipi ma keklem. Lapen aphrang 15 years ASDC CPIML government dolo 12 years. Lapen Congress government 15 years dolo, halaso pen pangbarlote non la Team Karbi Anglong Bharatiya Janata Party a government kedo ahut ningkan kethom parchot la Diphu Stadium kekim pen apetang pen chenglok non ladak dobom, ladak laso Arboretum, laso auditorium hall pen chenglok akaprek kaprek asai angdeng pangbar lote ko-an ma keklem kedam lake rat atum aphan waidak klarsa pen kapachiniji aphansi pini e-book kangpu. Sir, ongdo Karbi arat atum ke Team Karbi Anglong keklem kedam keme ajoine pen ani kangsam do. Bon ajoine prekjam ha rat chere son do mang Team Karbi Anglong keklem kedam kechokche pu. Lake. Long malang sorsa ta. Kali kasorsa ke dolo charjulonglo social media he. Jide chokche pulote vote si nangpipedetpo. Kali ma kalang. Democracy aron ateng pen pulote North East angbong ke chukedamtang nangtum aphai jongsi lakhaji pulote Horen Sing Bey akehai North East angbong ke ke-ongnei a percentage lo vote ke. Second ke Rameswar Teli, o kali, hala Kiren Rijiju, Arunachal. Second, third si Rameswar Teli. De, alang a percentage hisap pen ke-ong. Lapen 26 constituency ta lake history lo phurkimo lo, 26 ta BJP a government. Kali ma kalang. Lapen ke town committee ta 90 ta BJP a government. LAMPS, cooperative LAMPS ta kedo-an a LAMPS anta BJP atum angse si kedo. Ingte jongsi bang heno chokche puta rat chin chok longde lande chok long atum ke. Inut banghini leader atum chokche puta choklo. Sir, sir. La moning kilit do laso aputhak, BJP angton chaila bi tong ling matha ba. Kopi ha? La moning election ba ingno tadi. Laso aputhak, angton ba BJP chai chula bi tong ling matha ba. Nangli ateng lo ta. Non ke theklong ateng ke BJP ke 100% haiji. Lapen chu kedamtang MLA election ahut ko-an ma vote kelong. Laso aphai abang ke batlak. Social media along ke post ke non nanglitum dak ahokpet tha, dak langdam longte dak ke aphai 150 bak si do. Sa halat ladak 150 aphai pen le vote kehaiji kali mati. Rong asor chini nangji mati. Lasi akaprek kaprek a political party atum ke bang 50, bang 20, bang 30. Laso social media chipost po ansi meeting kedolok si, mane kapeklang klang. Lasi ke-ongdung arat atum ke je BJP asorkar mate Team Karbi Anglong atum keklem kedam mesen pusi ahirjume nangpidun bom ke. Lake haivekpo. Thank you, sir. Pini Chiti niphai 26 adap porphai 6 ihum atruck Guwahati pen hormu karthang Diphu kevan bom ahut Disobai pen Langmili adak along chetpharlephit. truck number lake AS094C8391. Truck katevar lapen kachethapdun ari sangho atum areng ahu solo. Laso a-truck kachingkoi ahut adung arai kedo a-Karbi atum thekdun longsi truck katevar aphan tempo pen hospital along anponsi selangponsi apran pajokponlo. Howraghat block atum pen pini Chiti niphai 27 arni Phuloni constituency angkang along center ahithi adunghet along kedo KAMSA asaihem along rong amei kangnipon. Laso arong amei along alohi manpeng Howraghat BDO Biswajit Rongpi, Phuloni VDC Chairman Kolom Sing Kro lapen JE Rajesh Tamang atum chetongdun. Mei along BDO Biswajit Rongpi pen jumesen jumesen alam rat atum aphan parjupon. Laso arong amei along Phuloni angkang BJP klembangphu bangphi atum anta chetongdun. জনাম যে ৰং আমাইটো নতুনকে নাম গঠন কৰা হৈ গ'ল, যিহেতু আমাৰ মানুহবোৰে অলপ ভুল প্ৰচাৰত আমাৰ কথাবোৰ বেয়াকে ওলায়। আমাৰ আগত নামটো আছিলে গ্ৰাম সভা। গ্ৰাম সভা কিন্তু মানে আমাৰ ক'বলৈ গ'লে কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ ভাষা নহয়। কিন্তু আমি যি ক'বলৈ লওঁ বা কৰিবলৈ লওঁ, এটা বস্তু এইটো এনেও ৰং আমাই বুলিহে কওঁ। এইটো হ'ল বস্তুটো কি, আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল আণ্ডাৰত PNRD department যিটো ডিপাৰ্টমেণ্ট আছে, তাৰে অন্তৰ্গত যি যি স্কিমছখিনি আহে আৰু সেই স্কিমছখিনি ছাকচেছফুল কৰাবলৈ বা kepachunji aphan আমি কি কি কৰিব লাগে হয়, আমি সেইখিনি জনাবলৈ নাইবা ৰাইজসকলৰ পৰা জানিবলৈ, সেইখিনি আগবঢ়াবলৈ আমি গাঁৱত যাবলগীয়া হৈ যায়। সেইটো হ'ল আমাৰ ইণ্টাৰেকশ্যনৰ প্ৰগ্ৰেম বেছিভাগ। ইণ্টাৰেকশ্যন মানে ilitum ason ason alam kachethan amu. Kalakha 25 Nilip constituency angkang Teranglangso Sing Terang arong amekar Daniel Hanse achor Rupali Tokbipi breast cancer akeso cholonglok pen penang an arji dingtanglo. Alangliphan Golaghat Nursing Home along selangponlo. Laso ase kelangpon along alanglitum alongle aphelang pen chenglok kedo-an akhi adat ta chejor thailo. Bonta keso abang memedetlo. Non alanglitum kechoji aphan anta an e-om ta avedetsi sai jokje kesodet abangphu aphan ta hemsi chevandetlo. Non laso a breast cancer kesodet abangphu achulang along ingbopdetlo. Joparni jopadap ta keso pen mekri meklang pensi chechak pronglo. Laso akesung along kesodet abangpi aphan se kelangponji aphan CEM Tuliram Ronghang aphan kerap kapajirdunji aphan kachiningri. Koilamati pen Karbi Longri Abirta, Moses Teron. Non kacharibom KAAC CEM Tuliram Ronghang sir, nangliphan nelitum a family pen kachiningri alamthe ke lapu henlo sir. Non nelitum abongso Rupali Tokbipi alanglitum kong-er kelongdet pen hopta isi aphi lapusonsi alanglitum akakhir pangklengdet pen ajok non abangke cancer abimar asonsi damjuilo. Labangso keso nelitum kechepemeji aphan jakong avedetlo. Nelitum chelanglo, Golaghat Nursing Home along sitame nelitum chelanglo, hadak keme angthek longledetsi ako dak methang hem chevanthudetlo. Nelitum tangka kave pen methang hemsi lapusi sapha bom lapen biji hui pibomlo. Lasi nelitum aphan nirap vek tha sir. Nelitum ning duk pensi nangliphan nelitum chiningri parpiklo, labangso keso nangli nangrap vek tha pusi nelitum nangliphan chiningri pa sir. Kardom. Non kekhim ponbom CEM Tuliram Ronghang pen kajalin pon Team Karbi Anglong atum pen kabor-i pon ove kimi atum aphan khela mate sport an kangthur ponji aphan pu pen MAC constituency tin along ta mini stadium kimrang ponbomlo. Lasonsi Sarupathar MAC constituency tin along ta kimrang ponbomlo. Auditorium Hall ahem along abangke asarnung dip-pon-etlo pusi Sarupathar pen Sarbinong Timung, Karbi Longri Abirta along birta nangpali. Pini abirta la-ansi kangton cholo. Kardom.